jaw ga hte, mungga hpe, anhte tsawra ai sara kaba, jang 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 na, Chyeju kaba sai. Ga, dai ni anhte hkrum ai ten hta e, ga kumba de ngu na, n-gun jaw mayu ai. Anhte galoi mung hti nga ai chyum ga re, 31, ga shagawp 31 htaw jahtum na ga yan hpe hti na, hkum shan, gawng shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai, hpraw tsawm ai gaw kaman lila rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Shi a lata a shabyin ai akyu, shi hpe jaw u, shi galaw ai amu, mare chyinghka hta shi hpe shakawn u ga. Ndai, anhte shinggyim masha ni gaw, ya ga shadawn mi anhte nang gaw, sha lu sha, malum sha, grai mu hkra sha, anhte, anhte nkau mi gaw, sa tawn ya timung e, tawn da ai hpe yu na sha ai. Galaw ai ramma ni gaw ndai hpe gara hku galaw ai, ndai hpe kadai atawk na, ndai gaw ngai atawk ai re, gara hku re, yawng shi grai myit lawm ai. Anhte mung dai hte maren sha re. Ya ndai nampan kadai mawn da ai kun chye, anhte gaw dai hku sha yu shalai gaw, nampan mawn ai jan shi gaw, ndai hpe grai sensitive tawn da ai, grai tawn da ai. Ya dai ndai la na we, ya na hpa tang hta gara hku, ndai shi a myit myit ai. Anhte kaga ni gaw daram n dum ai. Karai Kasang gaw shi hpan da ai ndai mungkan hpe dai hku myit lawm ai. Shi lata maga re. Karai Kasang gaw grai myit lawm ai ndai mungkan hpe, shinggyim masha ni hpe grai myit lawm ai. Grai myit lawm ai. Ndai shi hpan da na, hpajang da ai ndai mungkan, ndai wa, amyu myu byin mat wa na mung shi grai n ra ai. Tinang a shangai da ai kasha, amyu myu byin mat wa na kanu kawa n ra ai hte maren, tinang galaw da ai hkai sun, nampan sun, du sa de jahten kau na, amyu shagu byin mat na, grai n ra ai majaw, kum hpan kum, anhte nam htawng de gaw, makawp maga, i, ya n yang na lahpaw hte kayin hkawm, dai hpe makawp maga ga rai nga. Ya Karai Kasang mung dai hte maren sha re. Shi hpan da anhte dinghta mungkan hpe shi grai myit lawm ai. Hten za na matu amyu myu nga ai gaw, shi gaw nhpang kum ai, makawp maga ai, i, jahten sharun ai ni hpe e shaden ai, dai shi galaw ai lam rai nga ai. Rai jang gaw, ya dai ni anhte gaw, ndai shi hpan da ai dinghta mungkan hta jawm nga pra rai na, ya DKBC kaw mung anhte shaning 16 ni dang rau sai i, ram an na jawm nga pra re ndai mung, Karai Kasang a lata maga langai mi rai nga ai. Ndai hpe mung, n hten n za hkra rai na matu Karai Kasang gaw anhte hpe grai shingran jaw ai. Dai hku na shingran jaw ai hku na anhte gaw myit let di, myit sha na gaw Karai Kasang mungga hku hkra, ya, Karai Kasang mungga ndai gaw, dai hpe hti dai hka ya let anhte myit sawn sumru na, jawm bawng jawm bang let pru wa ai lam ni gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ai shingran rai sai. Dai hte maren anhte galaw lu na matu Karai Kasang gaw lam hpaw ya. Pyi sa du sha tsun ai htaw ngai langai myit dum ai. Ngai pyi n dum masai bungli re. Moi ya, ai KBC sara hpawn wa, KBC sara hpawn wa Laiza du ai. Laiza kaw mung ya, myihtoi law hpa law nga, grai shaga wa ai jang she, tara sa, dai kaw e, du ai shaloi e, jahpawng sa ai, Laiza buga hpung ni gaw hkra shangun ni gaw, church kaw tara hkaw shangun ai. Re shaloi shi tsun ai da. Nang gaw, ngai gaw, ngai gaw, dap e she, nawku woi gaw, nang mare gaw, ngai nawku. Anhte kaw na, sa ni sa tsun ai. Sara nang dai hku re ai ta lai nga. E, re, ngai pyi malap kau nga ai gaw. Sara lama yaw ma galang mi tsun ai, shi nta gaw, sakse hkam ai gaw, nga tsun ai. E, rai na rai, sara lama yaw ma chye, sara la ja chyawm gaw, dai dan hta ngai ginwang mu du, shi gaw kabu gara shiga hpaw ai re ai majaw gaw, shi gaw atsawm chye na re ai. Shi gaw atsawm chye ai, anhte pyi mani hkra, kaning re ta ngu she, tinang ta hta, ai shawng ai gaw, htaw arai, Ungpadi kaw nga ai myihtoi wa langai mi, Lumtau ngu re hta, shatau lumtau, bai myihtoi shatau lumtau rai nngai. Htingnai buga ni hpe la ginwang an je, htingnai buga ni hpe shagun dat ai laika, 16:1. Nanhte ndai hku, dai sadi hku, ke muna maga, anhte hpe galoi mung, shi na leye hte, hkye dan hte ka na, kagai hti yak ai, spelling mung n jaw ai, e, sentence mung n jaw ai, ka na shagun dat dat re. Anhte daw wa hti hpa baw re chyu ma zawn n chye. Rai hte, muna maga yak ai yinam ta hta mashe na wat, chyaw paw e langai sha, hpung she, ginwang lung de hprawt e. Ngai myihtoi lumtau rai nngai. O, hkaw, ya, yinam ta hta mi. E, je de, du, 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 nga, du, nga, du, nga, du, nga. Ai, hpa hkan e hpa na. Ne hpa hkan e hpa de, n nga hkyak ai ya. Ya ngai hkawm ra. Ya ngai hpe, Karai Kasang gaw, sut len yang hte, sa u, nga na ngai hpe shangun dat ai. Dai majaw, sut len yang gaw, nanhte hte seng ai, nanhte ngai a woi sa mi, sut len yang hte, sut len yang gaw, bum mali manga jin kaw yinam ta hta wat hkrai hkrai chyip, kaw ngai gaw jam jau dum sa. Ngai kalang lata, hei, myihtoi wa, mana ngai kaw Karai Kasang tsun ai, myihtoi langai du na re hta, dai de hkum sa sa, ngu ngai tsun tsun ai. Re i, kai wa ra sai, wa ma dai. Ngai pyi n dum ai dai, e, ngai kalang galaw yu yaw dai. Dai wa ka lai ka, ngai ma kai yu ga. Re. Ngai dai wa hpe kalang mi shabawn ga, kalang ta shi hpa hka pyi n du ai wa ma wa le. Karai Kasang ngai hpe mana tsun ai. Myihtoi langai du na re hta. Shi sa na sha dai hkum ga de, hkum sa sa, ya de n htuk ai, ngai hpe tsun shut ai, ngu na, kang ngang a hpyawp ngu na la wa re ngu tsun dat ai, tawng hkrang. Oh, dai hku na response galaw ya mung ngai ai ga e. E, hpa hku bai ram re dai. Dai ni anhte gaw, dai ni anhte gaw, ndai anhte a ginra ndai hta e, jawm nga jawm pra, Karai Kasang a masing ra ai hta anhte gaw jawm hkat dang ai hta e, anhte a ahkyak shatai ai lam, anhte a ahkyak shatai ra lam, taw lawng nga ai. Ya, Karai Kasang gaw masha ngai hte ngai hpe hpan da jawng, hkraw jawng gaw n bung ai le i? Anhte kaga nga ma ni gaw, dai hku rai nga, n kawm n gaw, tsawm ai hku hpan dan na htaw, tsawm shi hku hkawm ai ni mung grai nga ai, dai gaw hpa tsun shara n nga. Rai timung, anhte ahkyak shatai na lam, n shatai na lam gaw, hkawng hkawng shing-yan tsawm ai gaw hkalem ai na, bai na e, hpraw tsawm ai gaw kaman. Anhte gaw, anhte a ahkyak shatai ai hpe, ahkyak n re ai hpe, ahkyak n shatai na hpe tsun ai hte re. Dai gaw, tsun mayu gaw, tsun mayu gaw, masha gaw, masha gaw, aprat asak kaba wa jang, kaba wa hku na gumgai wa na sha re, dingla wa na sha re, i, dai hpe e, grai hkang zing shaja na, gumhpraw hte shama na re ai baw, kaman sha re, ngu mayu ga rai nga, kaman sha re. Ging dan ai hku gaw tinang gaw sa na sha re. Rai tim, dai hpe hkrai manam gaw first priority tawn da ai baw, n hkrak ai, dai hpe tsun nga, dai hpe tsun ai re. Rai yang gaw, ya anhte amyu shayi ni hte seng ai hpe ya ngai yu shaloi gaw, ngai Laiza kaw ma, Sama ja ngu shawng lam mung sat hpung kaw ma, jau langai mi hte hkalup hpung up shara kaw na, ngai bang da ma ai, ngai lawm ai. Rai yang jau gaw Doctor Jau Yung wa re ai, rai yang ngai, hpung ni kaw na ngai lawm ai. Rai yang anhte kaw e hpawng ai, mung sa hpawng lam, hte lam hpawng ai. Re shaloi e, amyu shayi ni gaw, hpa baw tsun jang, amyu shayi gaw 30%, 30% rai ra ai, lawm ra ai, anhte gaw bang ai. Rai timung, hpa baw byin ai ta, ngu se, mung masa ga n chye shaga. Anhte kanu num ni, anhte ginra kaw na, dai daram hot issue byin nga ai kaw na, select lata na, 30% bang tim, mung masa ga n chye shaga. Anhte amyu Wunpawng amyu shayi ni, ngai gaw dai hta loi mi uplift galaw yu ai. Loi mi uplift galaw na, ya ndai nga sai hta loi mi shatsawt dat yu ga. Anhte a ndai thinking ni, myit sawn sumru ai ni, anhte a ဦးစားပေးစနစ်, Anhte a du ging ai lam ni, anhte hta chan wa ai. Dai majaw gaw ndai, ya ga shadawn ngai mung, kalang nang gaw, ngai nan ta n nga le, kalang nang nga, ngai radio lung kaba langai mi nga. Jahpa re yang 16 yang ngai a VOA hpaw, VOA hpaw na, hkai hkawm, hkai hkawm na, shara mung kaw tawn da, shara mung kaw shaga, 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 law, law, ngai gaw. Nta na shara jan nanhte chye rai nna, ngai n nga htaw wa hpang jang she, radio pat kau i, kadai n madat ai. Ngai gaw, radio dai hpe hpaw na hpa majaw dai gaw shadun da da wa yang, shanhte madat ma nu ga, rai nga ai. Rai timung, shanhte gaw kadai n madat ai na matsa na pat kau i. Tsun mayu ai gaw, dai ni anhte amyu sha ni, anhte amyu shi ni, ngai tsun ai, Hkra Ma Seng Raw hpe, Seng Raw Ma ni, Ma ni mung na galang mi sa na rai wa ai. Hkra Ma Seng Raw Ma, galoi mung shi ma la ma ai ni shaw gaw, ngai tsun ai. Amyu shi gaw, 30% n rai tim, n ra na zawn san ai. Hpa majaw, anhte amyu shi ni, anhte amyu shi ni ngu nna tsun na sha rai yang gaw, langai mi tsun ting ram ai, ngu ngai gaw. Langai tsun ting ram ai. Hpa majaw dai sha tsun na re gaw, anhte amyu shi ni hpe shara jaw, anhte amyu shi ni hpe shara jaw nga tsun na gaw, shara jaw na hpa baw tsun na, dai rai nga, shara gaw nga sa, silent, n tsun. Ya, dai hku n re sha, anhte kanu num ni hpe dip da ai. Yu, Hkra Ma Seng Raw zawn re ni shi mung masa hpe study galaw na sa mat wa ai. Anhte n dep mat sai gaw, num re ngu na dip da n mai. Shi hkrai shi anhte ntsa lai lu mat wa ai. Hkra Ma Ja Na ni nang raw ni, mana maga political view wa ai hkrai da, mana maga nga. Bai na ndai, shanhte a planning woi jahkrat ai hpa nya ndai ni shanhte a mung masa hpe i, lakung lahkap hpe atsawm sha Myen mung a lakung lahkap hpe anhte jum da ai majaw, anhte hpe mahtang, kaning anhte lahpa de kap ai ni hpe mahtang, hpaji jaw de dum ai wa ai, num hte n seng. E ya ngai gaw dai ni hpe gat ai ni, tsun gun jaw. Anhte kanu num ni myit lawm ai gaw, ya o nta de, apan hpe htet ai mung, chya ai baw hkrai rai nga ai. Chya ai baw hkrai re ai. Kaga htet ai hpa n nga ai. Chya ai baw hkrai hkrai htet ai, kadai htet ai baw hkrai hkrai htet ai. Dai mung n ra ne ra ai. Rai timung, rai timung, anhte gaw, dai ni hta lai nna, yawng di htum, ya, anhte mung application bang da ai, video ni, kalang nang gaw, anhte radio hpe hkawm jang, anhte, oh, dahpawt hkying 7, hkying 6 hta lai mat wa ai, shani hkang, bai sa sai gaw, tawn da, hpaw da tawn da na, tinang kaga galaw nga u i, kalang nang gaw tinang ang yung pyu na zawn re mung lawm wa na re. Dan de gaw da tinang gaw hpang la na, yawng di htum radio sha gaw madat mung sa ai ga anhte hti na de n nga i. Amyu sha lam mi hte shang na anhte madat magalaw na de n nga. Rai timung, ning re sha gaw anhte galaw ra ai. Dai ni anhte amyu shi ni, htawk myu mare de mi mung kaw nga nga ni mung i, video yu ai, zat ga yu ai, zat lan doi ni yu ai, Korea ga ni yu ai, Korea ga yu sai kaw na gaw nang, wa shat jaw pyi n dum hkra hkra. E, wa gaw shana grap jin na ai yup ai hkra e. Garen hte wa shat n jaw ai dum, ndai hku lagut lagut, sai ke masum mali ma hkra hkra lagu kau ai, nga ai. Tsun mayu ai gaw, ndai anhte a yu ai lam ni mung mara n shagun mayu ai. Rai timung, anhte dai kaw na shaw la ai lam, anhte gara, anhte ngai mung kalang nang gaw dum yu lawm ai sha re. Rai timung e, yu na tinang a ndai shared value i manu shadan ai lam, n bung jang she, dai zat lan, dai zat kwet, dai ahkan kaw na shaw la ai lam, n bung ai. Dai majaw anhte gaw, amyu sha, dai ni anhte a mungdan, dai ni anhte a DKBC, dai ni anhte a hpareng hparan lam, Ndai zawn zawn re ni hpe anhte gaw, myit rai nna, anhte a myit sawn sumru lam ni hta, ndai bai jat mat wa rai jang gaw, anhte sa wa lam gaw, grai kaja ai, awng dang ai, htap htuk ai lam ni, mai byin wa ai, ngai gaw ndai hku na, dai ni n-gun jaw mayu ai. Ya Chyum laika hta e, num hte seng ai laika lahkawng rai, anhte yawng chye ai, Ruhta laika, langai mi gaw Esta laika, ndai lahkawng rai, Ruhta laika, Esta laika, ga shaka dingsa gaw ndai lahkawng rai. Ndai yan hpa majaw rawng a ta? Shan lahkawng a myit masat gaw kaga hte shai nga ai. Esta a myit masat, jasat, nye amyu a matu nga yang, si yang si u ga, nga ga lawm ai. Dai re, nye a amyu a matu nga yang, si yang si u ga. Ruhta, nang gamaw ai hpe ngai n mai hka ai, nang si ai shara kaw ngai mung si ai. Na amyu gaw nye a amyu, dai ga shaga ai. Chyum laika gaw bang da hkrum ai lahkawng a lam hpe yu ai shaloi mung, shan lahkawng a myit sa wa ai lam gaw, kaga amyu shayi ni myit sa wa ai lam hta, dawn jan nna myit ai hpe mu ai. Ruhta kana, ngai mung, an hkawng gaw nang hte rau tingnyang sha hkan na, Ruhta gaw, gamaw ai gaw Naomi gaw, hpa gaw da, e, n re, nanhte wa mu, ngai hte hkum hkan nang sa, nan kaman tai na, nga na galam e tsun dat ai hte kana gaw, wa hpra, e, Moba mung de, kana Ruhta gaw, moi, nang si kaw ngai si, nang du kaw ngai hkan du na, i, na a nra daw kaw ngai mung daw na, myit sa wa ai. Dai majaw anhte a myit jasat gaw, dai majaw ndai gaw e, Chyum laika de tsun ai, hpa gaw da, shi a lata a shabyin ai akyu, anhte a myit sa wa de galaw sa wa ai lam ni ndai gaw, anhte a matu anhte hkam sha na, anhte a amyu, anhte a nawku hpung ni hkam sha na lam, ndai ni hpe e ndai gaw tsun ai hpe mu ai. E, dai majaw gaw, ngai gaw amyu shayi ni hpe grai byin shun mayu ai, grai byin shun mayu ai. Ngai Aw de mung dai grai tsun ai ngai. Anhte ni gaw, ndai mung masa ngu ai hpe, nau myit n lawm ai num ni le, nau myit n lawm ai. Law law nau myit n lawm ai. N mai ai dai. N mai. Anhte a mabyin, mungdan a mabyin masa, ndai ni mahkra gaw mung masa ni rai nga ai. Ndai ni hpe anhte gaw chye jang, aw, kaning rai yang she, anhte gaw n mai ai. Gara hku anhte gaw lagaw lahkam ra ai ngu ai gaw, dai gaw anhte lu shaw la ai, lu sharin la ai. Ngai gaw ndai hku na tsun gun jaw mayu ai re. Dai majaw gaw, ya dai ni, anhte, ngai ndai kaw nga ten hta mung, ngai tsun ai lam ni nga ai. Anhte a ndai num hpawng ndai gaw, num hpung n re, num hpawng re, num hpawng. Num hpung gaw moi lai mat wa sai, ya gaw num hpawng. Ndai fellowship hpawng re, youth fellowship, men fellowship, women fellowship re, kanawn masum hpawng, kanu num kanawn masum hpawng, ndai re. Rai gaw, anhte a num hpung ngu ai gaw, shi structure kaga ai re. Ya dai ni na structure kaw gaw num hpung re, anhte gaw num kawmti, num hpawng, anhte num hpawng re. Galoi kaw na galai mat sa ngu yang, 1975 kaw na galai sai. 1975 ning kaw na num hpung ngu n nga sai. Anhte hta num hpung ngu n nga sai. Ya gaw anhte num hpawng re ai. Dai hpe anhte matsing da ga. Langai, lahkawng hta gaw, anhte a ndai num hpawng hpawng ai aten hta, anhte na Sunday worship zawn zawn, nawku ai hkrang ding-ya hku n sa dik n ra, fellowship re ai. Rai nna gaw, anhte gaw, hpa baw ta, laban shi gaw, jahpawt kawa la ni a fellowship mung nawku hpawng, laban shi na mung nawku hpawng, Dinghku hpaw mung nawku hpawng, ramma hpaw mung nawku hpawng, num hpawng mung nawku hpawng, worship hkrai hkrai byin mat ai. Kanawn mazum hpawng n re, kanawn mazum hpawng n re. Dai majaw gaw, kalang na gaw, anhte gaw kanawn mazum hpawng hku na mung, anhte gaw shabyin ra, chyum laika hti na, akyu hpyi na, mahkawn hkawn na, rai na, dai ni anhte a, anhte ndai kaw du dep nga ai kanu num ni langai hkrai, du na ra ai bat hta gaw, i, IDP hte seng ai langai hkrai a hpaji ningmung, langai hkrai a ndai opinion, ndai ni hpe langai mi kadun, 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 kadun tsun nna anhte jawm myit ga, ngai hte anhte gaw kanu num a fellowship bai galaw. Ndai ni hpe anhte mat dan mat ya hta atsawm sha di nna, ga shadawn, anhte kanu num ni lata amu chye ai, lusha chye galaw ai, dai lusha amyu myit hte seng nna i, grai mying kaba ai Japan kaw na lusha hpe, kadai chye ai gara system gara ladat re ai, ndai ni hpe anhte mai jahkum da ai, dialogue galaw ai tsawt tsawt di na anhte mai jahkum da ai, ndai ni hku na anhte nawng hpawng mai hpawng, anhte nawng hpawng mai hpawng ai. Nawku hpawng, nawku hpawng rai rai jang gaw, anhte kanu mungdan na ni mung dai hte maren sha re. Langai mi gaw tsi matsun tsun i, tsi matsun kadai n hkan ai, byin jang gaw se hkan de kagat ai hkrai hkrai, dai tam ai mung n nga i, dai, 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 tsi matsun dai, dai, hpa baw pyi jang dai mai ya, hpa baw pyi jang dai manam yang mai, kadai arut nga i, grai dai ni lawm ai matsing hpa nga ni i, dai, dai, mying hkung yang, pawng dai ni le, kaja wa yang gaw, anhte sa wa ai structure gaw dai n re. Anhte structure gaw dai n re, anhte fellowship dai n re. Anhte sa wa gaw, nawku ai ndai mung lawm ra, ndai mung anhte galaw na re. Anhte bat shagu lang shagu ndai hku hkrai n re sha, anhte sa wa, ya na tsun zawn, anhte mung masa lam, anhte mung masa lam. Dai ni anhte a byin nga ai mung masa hte seng na, ga baw kachyi mi shaw la na, nti ntsa hta, anhte langai hkrai a ningmu, myit chyam yu ra ni, myit chyam yu ra, myit yu ra ni, ladat mung shaw yu ra. Kanu num ni atsawm sha myit jang ya anhte ngai o da mung masa hpawng de lawm yu re shaloi, kanu num ni tsawmra chye, tsawmra shang lawm yu ni tsun dat ai gaw, anhte kawa la ni tsun ai hta mana maka ndai kup ai ga ni lawm ai re lu, kup ai ga ni lawm ai, aw, rai nga ai, anhte n dum ai ni pru wa ai. Hpa myit nga yang, kanu num ni gaw, kaji kayang, kaji kajaw yawng kaw na hkawt mu ai hpe galaw ai, dai hpe e tatut re ai. Anhte ni gaw run through hkrai re ai gaw, la ni gaw lawm lawm gaw run through hkrai re ai, shalai kau mat wa ai law ai. Na outline kaba ba hkrai sa, chyaw yu hkrai hkrai sa, chyaw yu hkrai hkrai sa. Dai hku n re sha, anhte kanu num ni mung dai, ngai gaw, myit yu ga, myit yu ga ngu na, dai ni n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw gaw, Chyum laika hta na, Ruhta hte Esther lam hpe yu ai shaloi mung, shan lahkawng a myit dai lam gaw, kaga ni myit dai hta jan nna, laklai ai shi a myit gasat hkam la ai lam, shi a hkam la ai lam ndai gaw shapraw dan ai hpe, Karai Kasang gaw chye na matu Chyum laika gaw ndai lahkawng hpe bang da, lahkawng yan gaw amyu sha hte seng ai hkrai re, shaga ai gaw, amyu hte seng ai hkrai re, ga ga gaw n mu ai. Mari Yesu a kanu rai tim, Mari a laika anhte ga n nga i, kaning ngan e mun dik ta n nga ai. Mari a shakawn ga chyawm Chyum laika hta pru ai. Dai ning hte gaw re, dai majaw gaw, ya, anhte GKBC sha ni, anhte amyu sha, shayi sha ni, anhte shayi sha ni, kanu num ni, yawng myit htum, anhte radio ni sha gaw, VOA ni, BBC ni, RFA ni, masha ni na ndai debate ni, i, ndai zawn re ai hpe anhte madat, gala madat yang nang chyip re ai, hpa majaw, shawng na hpe nang hpa n du hta ai, hpa matut la na lam n nga ai. Ya nnan madat ai kaw na ye hpang na re gaw. Ya kaw na ye hpang na re gaw. Anhte kaga di jaw gaw madat ai hte maren, htaw shawng na hte ling nga mat wa jang she, ya ndai gaw hpa majaw ndai gaw tsun ai hte, ya ya madat ai maw dai n chye, n chye u ga, ya nhpa hkrai ya shadat, ya shadat, shadat rai na anhte gaw, ndai Japan mungdan a mung sala ni, tara kasa ni, tsun ai ga si ni, hpa baw tsun nga ai, shi hpa baw shaga nga ai, law gaw ya, hpa majaw re ai majaw gaw, ndai law gaw bai pru wa ai, nga ai ni, shi na de shi nga ai, majoi mi n pru ai, dai ni hpe anhte gaw angwi sha na study galaw wa jang, anhte a myit gasat ai lam ni, ndai hta grau tsaw wa na re, grau kup wa na re, dai majaw gaw, dai ni, Karai Kasang chyeju dai hkrum tsup nga ai hta, anhte kanu num ni, amyu shayi ni, anhte Wunpawng amyu shayi ni, ndai madang kaw na, anhte myit gasat loi mi grau na, promote grau na, uplift shachyaw dat na matu a aye langai mi gaw, anhte mung masa myit lawm ra ai, study galaw ra ai. Dai gaw, tinang hkan galaw n ra ai, madat, madat, madat re ni hpe pawng la na, ya anhte gaw jaw, anhte Myen mungdan jaw gaw, kai, ja ni ngu gaw palu pyan ai i? Ja ni mungdan nga ja ni ni manam ga law ai, grai law ai. Nta nai ni gaw, dai gaw htaw hpa baw makai, nya baw makai ai re gaw i? Shanhte mung naw, shanhte hti jang gaw, kaga, dai hkam ja lam ni hpan ai chyawm gaw hti nga ma ai. Dai hku n re sha, anhte Myen mungdan gaw, ja ni ni grai law ai, grai law ai, grai law ai, grai law ai. Gara ja ni gaw hpa baw de seng ai hpe n-gun dat ai. Gara ja ni gaw hpa baw de seng ai hpe shi gaw grau na focus galaw ai. Gara ja ni gaw hpa baw re, tinang hpa baw hpe myi yang hpa baw ja ni mahtang hti na ngu ai. Anhte mung shi na de shi nga. Dai ndai hku re hpe anhte mung, dai ni kaw na gaw dai mi bai, reng sharawt na i, myit yu ga, myit ga, ahkyak ai. Ngai, anhte a majaw na hpaw da ya ai, mung sau hpung hpaw ngai lawm ai. Anhte bawng yu shaloi, kanu num ni kaw na, pru ai ni, manu dan ai ni nga zawn, nkau mi, hpawng kaba kaw na du hkra rai tim, lahpawt lama dung shalai na bai wa ni rai nga. Dai hku n re sha i, dang ngan ai mying kaba hpawng ni hta mung sa hpawng hta e, sa sha lawm hkra ngan di na, bai wa matai dai hku n re sha. Htaw mai jang kaw na, anhte EAO plenary meeting kaba kaw ma, nan ngai n sa na ngau she, hpang e sa nan sa na hku bai nga wa na, ngai hkan na ngau, dai shade mung mare jai. Myen mung, Myanmar naingan, amyotami myin tin ye nga kun ahpoi chuk re da. Ahpoi chuk, marai manga kun, mali kun, manga kun sa. Ngai mi rawt ma, chama daw amyotami di, ngai mi rawt ma, chama daw amyotami di, ngai mi rawt ma, chama daw amyotami di nga. Chama daw amyotami di ya sa tsun na rai gaw, langai ting ram ai. I, chama daw naingan, ကျမတို့ရဲ့ဒေသ၊ ကျမတို့ရဲ့အမျိုးတွေ၊ ကျမတို့ရဲ့ရှေ့ရေး၊ ndai rai ra gaw, ကျမတို့အမျိုးသမီးတွေခံတော့ dai gaw, lahpawt lama re ai. Dai hku n re sha, dai ni anhte a mabyin hpe e, anhte tsawm sha rai na, re ai aten daw ni mung anhte ya la wa ga. Ya nanhte jahtam gaw grau study galaw ra. Hpa majaw, nanhte visa gara hku shawk ai. Nanhte mung grai chye na re, law malawng, gara hku shawk ai. Ya ya htaw, bui, bui hpe tsun nga, ka hpe tsun nga. Ya dai sa matu yu wa nga, ngai nga ai hte sa wa re, ngai nga ai hte sa wa re. Ba n tsang ra, gara de kaning na ma gara de, ngai nga ai hte sa wa re. Tsun hkra, tsun chye hkra re ai, dai majaw gaw, anhte Japan mung du ai, hkawhkam re ai, ndai gaw, anhte hpa majaw ndai de du ai, nga ai ni kaw na gaw, nanhte grau chye ai, dai majaw, dai ni kaw na gaw, anhte myit gasat sa wa lam hta, ndai anhte a amyu mung masa lam yan ngu hpe, galam ai hpe anhte, Kawnu hta jut langai mi gaw, bai bang jat la di nna, hpang yu ga, I, jat wa na re. Karai Kasang mungga gaw nanhte grai na taw nga ai. Grai na taw nga, kadai hpe hkaw chyip tim hkaw na sha re. Dai ni kaw na anhte ndai hku shaga nga ai ni grai hkaw na ai re i. Dai mung masa mung anhte myit ga hkyak ai. Mung masa gaw anhte yawng hkrum hkra ai sha re. Yawng hta affect byin ai sha re. Anhte asak hkrung lam galaw na mahkra mung masa re ai. Ndai hpe anhte gaw laksan di na myit na anhte jawm shagut ai aten hpe e, la wa ga, ngu na e, kadun mi nrat mi n-gun jaw ai, chyeju kaba sai.